bag-o nga klima. Kon kita in may-ada hibabroan, kita in mapoprotektahan. Pahinumdom, tikang han mga sponsored children han Plan International Pilipinas, Radyo Pilipinas Borongan, Provincial Information Office of Eastern Samar. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipinas. Radyo Pilipinas, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. 14 minutos na, kabarangay, nga nakalabay ha alas 9. Mauran-uran kami yana didi ha syudad, ano, hiton Borongan. Rainy conditions will continue all day. Baa? Bug-os nga adlaw ngay-an ini, ano, nga magigin mauran kita yana nga adlaw han Martes. Pebrero 24 na kita. Welcome ha aton taramdan, Sumat Estehanon. Adi na kita tutok, ano, ha mga notisya, mga info, balita ha aton dapit. Tipen, pumida la gihap iton iyo kahampang. Uy, hi Engineer Arvin, no, iton aton partner, kanina hi Coach Eufem. Tuloy-tuloy ha mga balitaan, public service announcement ngan iba pa. Para yana nga adlaw han Martes, siring ta pa, Pebrero 24. Degrees Celsius. Hala daw, kulawan ta ini, Ate Merns, iton pa-forecast, ano, 10-day forecast pa daman iton adi nga aton gintatamdan. Pero yana nga adlaw, subay didi, no, dara ini hiton easterlies. Iton nakakaapekto, no, hiton aton panahon, amo nga mauran-uran kita yana nga adlaw han Martes, ngada pa unina hiton kulop. Magigin mauran, diri la ngani yana, pati buwas nga adlaw, Pebrero 25. Para hadto nagpapakiana kon holiday buwas, working holiday, no? May-ada trabaho buwas. Adton EDSA People Power, buwas nga adlaw, no? February 25. So, may-ada la kita pasok, may-ada eskwela para hiton aton mga kabataan. Siring ta pa, nasiring didi iton pa-forecast hiton PAGASA, yana nga adlaw, bug-os nga adlaw, magigin mauran, sugad man buwas nga adlaw, Wednesday. Medyo maupay na iton panahon hiton Huwebes ngada hiton Biyernes, magpapakita hi Mister Haring Araw, pero pagka Sabado, Domingo, baa, mauran kita, no? Weekend hiton, weekend, Saturday, Sunday. Pero sige la, no? Yana anay kita focus. Yana anay nga adlaw, Martes. Kumusta na? Ada na ba ha mga panarabahoan an aton mga ka-live stream? Jen Gol Matico, Franz Navarrete Probe, ngan iba pa, maupay nga aga para hiton mga nagbibiyahe yana nga mga oras, ano, hain ka man, tikain ka man yana sangkay. Paghirot gud permi, ano, ha? Permi gud nakatutok, ayaw gud hin sinurusiplat, wala tuo, kontiliko, kinahanglan tutok talaga kita, no? Yana, binulag ha aton na daman, may-ada mga aksidente. Pero diri didi ha aton dapit, ano, didto ha Luzon, grabe. May-ada karaslon nga magpartner. Grabe ni, ano, nga mga aksidente ha kadalanan. Sige la. Prayers, pag-ampo talaga antes gumawas sa balay ngan sugad man kon magbibiyahe, ano. Pag-ampo talaga para mapanalipdan kita hiton aton Makagarahom. Alright, so 26 degrees Celsius sa amon didi ha syudad hiton Borongan nga natarihti kami. Maupay na la kay diri man gud, ano, giurani hin ura-ura. Diri gud masulog iton uuran. Salit makakapanarabaho gad, ano, an labi na iton ngadto ha gawas. Iton aton mga parag-uma, good morning. Kanina han, good morning, good morning, Eastern Visayas, na hi pauna naton, ano, nga panawagan adton ongoing. Padayon yana iton national ID registration, ano, hiton Philippine Statistics Authority. So, dinhi ha aton probinsya, no, hiton Sinirangan Samar. Maupay nga morning ngada ha PSA, sugad man iton mga taga CRS, good morning. Under hiton PSA Eastern Samar, hala daw, kay yana nga adlaw, atensyon, kalawan naton, ano, adi man adton pa-schedule han National ID Registration Schedule para hiton bungto han Maydolong, maupay nga aga ha iyo dida. Kakulop nga adlaw Lunes, nakada adton mga taga PSA ha Maybukog, yana naman nga adlaw, Martes, ano, Pebrero 24, ha Malubago, Maydolong. Maydolong ini, alas 8 iton aga. So, naghihinaot kita yana, ano, nga padayon na iton papanrehistro han National ID, 8 AM ngada alas 5 hiton kulop. So, yana nga adlaw, February 24, ha Maydolong, Malubago. Ha Salcedo naman, yana nga adlaw, February 24, ha Barangay Tagbakan, ngan ha Dolores, ha Barangay Bonghon. Maupay nga aga dida ha iyo ha Barangay Bonghon, ha Dolores. Amo ini iton mga schedule, ha, para yana nga adlaw, Martes, February 24. I-flash naton dida, no, Engineer RV. Ngan may-ada ba buwas ha Dolores? Waray. Hiton kuan na, hiton Thursday, ano, ha Magsaysay. Magsaysay ngan Hilabaan. Iton Hilabaan duha ka adlaw, February 26 to 27. Buwas naman nga adlaw, February 25, ha Salcedo, ha Barangay Casileon. Dinhi naman ha aton ha siyudad han Borongan, buwas, February 25. Waray yana nga adlaw schedule, ano, para Borongan. Iton national ID. An kabataan, pwede na adton 1 year old. Pwede na, no, iparehistro, paigbaw, 1 year old and above. Kon mapa-update kamo, mapa-correct hiton demographic information, pwede gihapon. Replacement hiton national ID, printing, ano, of ePhilID, digital national ID, retrieval of lost transaction slip number. Alayon pakikulaw dida, ano, yada hiton mga schedule para kamo masayuran. O, nasiring naman, maiha na kuno kami hit nga nagpa-ID, Ate Pen. Kay ano nga ngada yana? Waray pa man kuno it namon makakarawat, ano, nga amon national ID. O, yadi naman hin pahibaro hiton PSA Eastern Samar. As of yesterday, as of Monday, kakulop nga adlaw, ano, February 23, adi adton panawagan hadton PSA Eastern Samar ngada hadton publiko nga an national ID cards hadi nga mga ngaran, ano, kay gidamo imain, akay, diri ta mga uubos panhingadnan, ano. Iton aton mga ka-live stream, pwede iniyo i-screenshot or visit kamo hiton PSA Facebook page, ano, hiton kanan PSA Eastern Samar. Aada ini nakasurat adton ngaran han mga individual nga available na para i-claim, ano, adton iyo mga national ID cards. Take note, an kuan na ini, an card na ini niya. Aada ini ha National ID Fixed Registration Center, iton iyo pwede kuhaan, iton ira opisina, no, hiton PSA Eastern Samar, ha Circumferential Road, ha Barangay Balud, dinhi ha aton syudad hiton Borongan. Iton aada nga mga ngaran kasi gidamo ikon aton pa iton panhingadnan nga tanan, ano, kuhaan niyo. An requirements para hiton iyo pag-claim, kun available pa adton iyo transaction slip, dad-a niyo, or kun diri na daman available, any valid identification document para pag-verify, no, han iyo naman identity. Pagdara kamo hin government or any valid ID or identification document. An importante nga mga pahinumdom, adton nakasurat la dida, ano, hiton nga ira naman panawagan, an tatagan hin an iaakomodar, ano, para pag-claim. Kun waray pa i-claim, pwede naman an mga previous na, ano, nga ginlista for, ano, no, para i-claim adton ira mga national ID, pwede So, amo it hiya, darudamo, siring ko pa, diri ta iton mababasa nga tanan kay gidadamo. Pwede liwat kamo tumawag, ano? Adi man iton contact number, may cellphone number iton PSA Eastern Samar para pag-follow up, ano? Adi man, 0952 451 5826. Sige, tawagi ito niyo for inquiries or further clarification para masayuran kamo, ano, kabahin hadto niyo mga national ID. So, amo iton hiya, ano, gidamo iton, aada na, i-claim niyo, ngan sugad man an aton liwat pahibaro, adton schedule naman hadton mobile, ano, national ID registration. Nagbibiro-bisita iton hira ngadto hiton magkaiba-iba, ano, nga mga barangay dinhi ha aton probinsya hiton Sinirangan Samar. Thank you, thank you hini nga panawagan, PSA Eastern Samar. Nagdarahat ha oras nga 25 minutos na nakalabay ha alas 9. Maupay nga aga, Ate Flor de Lisa Obias sa Guardo Galia from Imus sa Cavite. Kumusta iton panahon yana dida, Ate Flor de Lisa? Maadlaw ba? Mauran-uran, madalumdum? Didi ha aton syudad hiton Borongan, dara hiton easterlies, ay nakakaeksperyensya kita, ano, hin mauran-uran yana nga Martes. Maupay nga aga ngada hiton aton mga magturutdo, ano, nga nagtatrabaho ha ilarom hiton Learning Facilitators Program, mga provincial paid teachers sa Eastern Samar. Kakulop nga adlaw, nakadto kita, ano, katapos han aton programa, binisita kita ha Kapitolyo, ngan aton naman nakahimangraw hi Sir Manny Arago. Sige daw, i-play naton kay haliputay la ini. After hini nga aton balita about provincial paid teachers, in mapakadto naman kita ha City Hall para hiton mga balita ni Ate Sok Aberia. Hi, Ate Judith Apilado, maiha na nga nakarehistro ha National ID, yana waray pa katatagi. Oy, oo, Ate Judith, nalangkag na daman hadton iya National ID, no? Naghatag ako hin numero, pakitawagi daw, ngan aada liwat hiton PSA Facebook, nagpakalista in mga ngaran, ano, nga pwede na i-claim adton ira National ID. Taga Barangay Campisao hira, Judith Apilado. Bangin man la, ano, aada na adton iyo ngaran. Unina i-check naton, Ate Judith, ha. Adton imo name, kon aada na. Sige daw, aton anay pamatian hi Sir Manny Arago. Hiya ini iton focal person hiton provincial paid teachers sa ilarom hiton Learning Facilitators Program hiton provincial government. Ha iya pagsumat nga may-ada na sobra 1,500 yana nga mga magturutdo ha magkaiba-iba nga bungto han aton probinsya iton nananarabaho na. Gin-assign in hira ha magkalain-lain, magkaiba-iba nga mga eskwelahan, both kanan Eastern Samar Division ngan sugad man Borongan City Division. So, aadi, no, kay human na ini adton ira contract signing, so may-ada la hira yana kay kuan naman, magtatapos naman, ano, iton, mahuman na iton school year. Ngada na la iton ira pagtrabaho March 31. So, nag-start hira han February 2. So, nagkamay-ada gihapon hira hin duha ka bulan, ano, nga pagtrabaho. Ngan an good news, nadugangan adton ira honorarium. An dati 300, pira adto? 300 pesos, ano, 350 pesos per day nga honorarium, yana in nahimo na nga, ano, no, 300 yana, 350 na. 350 na. Karuyag sidngon an ira, pero kay kuan la ini hira, no? Iton ira hini pagtrabaho is only three times a week. Tulo la ha kada semana. So, makarawat na ini hira yana hin 4,200. An dati, 3,600 pesos. So, tulo la ha beses, ano, hiton saka semana iton ira pagtrabaho. Adi aton pamatian, ano, hi Sir Manny Arago, focal person hiton ngatanan ini nga mga programa ha parte pan-edukasyon ha aton probinsya hiton Sinirangan Samar. Maupay nga oras ha aton ngatanan, an mga parapamati han radyo. And of course, an aton mga kasangkayan, and binisita ngahaw dinhi ha aton ha Kapitolyo, panginano bahin hiton programa han Provincial Paid Teachers. Okay, susumat ko la, makalilipay nga sana waray na kontrata para yana nga last few months han school year 2025-2026. Pero nahimugso gihapon in may-ada duduha ka bulan nga kontrata para han aton mga PPTs. February 2 effective until March 31, may-ada nira 2-month contract nga kun diin kay mahuman man iton school year hiton Marso 31, sanglit 2 months na la an ira naging kontrata. Pero ina-assure, next school year, may-ada harulaba nga kontrata for them. Starting June, may-ada 3-month contract, tas susundan ini antes mag-December. So, bali, 6 months nga masisiguro nga magkakamay-ada panarabahoan han aton provincial paid teachers. And another good news is that yana nga tuig, effective yana nga bag-o nga kontrata, Pebrero, na-increasean na an ira honorarium from 300 pesos per day, naging 350 na ini. So, bali, 3,600 before an ira nakakarawat kada bulan, yana, maabot na in 4,200 per month. Pero amo la gihapon number of days, 3 days la an babaydan. Pero ada na ha ira kon karuyag nira mag-work for 5 days as voluntary service. Di man pwede increasean to 5 days straight, dara kay may iba nan liwat iton total number of provincial paid teachers para hiton bug-os nga probinsya. As of last week, naabot na hi 1,504 iton aton mga provincial paid teachers. Pero may-ada gihapon ini mga nagba-back out, dara na ngani siguro probably hin mas better opportunities or may tawag ha DepEd nga mapepermanente hira or magiging substitute hira. So, ang target naman talaga is 1,500 for our provincial paid teachers all over the province. So, hopefully, damo pa ini nga aton mga PPTs iton makarawat ha DepEd, mainstream DepEd. And of course, welcome gihapon iton mag-apply, iton mga baguhan para iton sunod nga school year. Starting June, magkakamay-ada naton bag-o nga contract. Makipag-coordinate la kamo hiton iyo mga municipal coordinators kay adto kamo sasubmit han iyo mga requirements and application. So, amo la. Okay, nga oras. So, amo adto, kabarangay, hi Sir Manny Arago, iton focal person, ano, ha pagtaga Learning Facilitators Program para han aton provincial paid teachers han Eastern Samar. Wow, congratulations, ha, nasiring hi Sir Manny. Padayon yana iton pagtrabaho han 1,504 nga mga magturutdo ha Eastern Samar komo mga provincial paid teachers sa ilarom naman han Learning Facilitators Program. May-ada kita dida mga pictures, nagin malampuson an orientation ngan contract signing para ini hadton 2 ka bulan, ano, nga pagtrabaho. Nasiring hi Sir Manny, nag-start han February 2, matatapos iton ira 2-month contract hiton March 31. May-ada hini posibilidad, ano, hin renewal ha sunod nga pag-abri hiton klase para naman hiton ira performance ngan panginginahanglan. As usual, as is la gihap, ano, magtututdo hira tulo ka beses kada semana. May-ada maximum nga 12 working days kada bulan. Ngan makarawat hira na yana. An good news, 4,200 na iton ira magigin honorarium kada bulan, or may-ada na hira 350 pesos kada adlaw. Tikang ini han 300 kada adlaw o 3,600 kada bulan. Ngan three times a week, pero siring pa ni Sir Manny, may-ada pipira nga nagre-report talaga hin five times a week, ano? Depende. Pagpakita ba hiton ira dedikasyon. Ngan an good news, sa pag-abri hiton sunod nga school year, hiton June, so magkakamay-ada na hira hin 3 ka bulan na iton ira kontrata or mahihimo nga 6 months sunod-sunod, ano? Sigurado nga panarabahoan hiton aton nga magturutdo. Giupay ini kay equivalent ini hin teaching experience credit. Mag-apply ngani hira dida hiton mainstream, ano, ha edukasyon, magagamit nira ha ira pagtrabaho ha regular nga teaching position. Ha nakalabay naman nga tuig, according to Sir Manny, mga inabot adto hin more or less 1,200 naman, ano, adto an aton mga provincial paid teachers han Eastern Samar. Sige, waray na yana ha, kuan na, sarado na adton pagkarawat han aplikasyon kay nananarabaho na ini hira yana. Kuan inin hira, no, natutok in hira para hibaro magbasa ngan mag-intindi han ira ginbabasa. So, an reading comprehension ngan critical thinking skills hiton aton mga estudyante ha Eastern Samar. Ini in ginpapangunahan, ano, usa ini hiton mga flagship program hiton provincial government, pinaagi hiton liderato ni Governor Ralph Vincent Evardone. So, may-ada in hira tie up, ano, with the Department of Education. Ay, kinita ko didi, Ate Judith, wara pa daman didi an imo ngaran. Didi hadton, aadi na an mga ready for pick up na, ano. Sige la, angan-angan la, bangin, ano, kuan na it, masunod na it an im. Kay nasiring hiya, maiha na nga naka-register ha national ID, Ngada yana, waray pa hiya katagi, dungan man kami hit. An iya anak ngay-an, oo. Ate Flordeliza Obias Guardo Galia, Makulimlim, dida naman ha Imus, Cavite. Happy viewing, Ate Marilyn Reyes. Thank you for joining us. Ada na ba hi Ate Sok ha linya ha telepono, Engineer RV? Alright, so adi na ha linya ha telepono hi Ate Sok para naman hin iya mga balita, impormasyon direkta, ano, tikang naman ha City Hall or adto yana hi Ate Sok ha Arayupan, hala daw. Kay may-ada PWD payout. Ate Sok, good morning. Yes, yes, ayan. Tancho, kasamang pen, how copy? 5 by 5, Ate Sok. Go ahead. Okay, sige, oy, adi, nagpupupudas. Ba, oo. Nagawa kit masulog nga uran nga kurikis kadya, na-witness kita. Adton gindudumara nga payout it lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, nagbibinuligay hini iton aton mga kasugbong hit City Treasurer's Office, City Social Welfare and Development Office, ngan hit asosasyon hit mga PWD dinhi ha syudad han Borongan, tigsoy, as in, nahagawak iton masulog nga uran. Madagmit didi ita payout, sobra hini hin 1,100 nga mga rehistrado nga mga Boronganon nga PWD han syudad han Borongan an makakabenepisyo hini naman nga payout, 2,000 pesos adton ira makakarawat. Sumala pa kan Ate Girlie, Zenaida Magbago, presidente hiton kapulungan hit mga PWD dinhi ha syudad. Ano it hiya, Ate Sok? Every... Wala pa di Nanay Merna, wala na kita diri. Ate Sok. Kay inupdan niya umankon. Madagmit kasi didi ita payout. Tapos an kan abong hi Ate Jennifer, unina pa daw hit kulop. Oh, sige, bangin unina humuraw. Ate Sokoy? 1,100. Yes, pen. Ano ini hiya? Quarterly or semester? Paghahatag? Kuan kasamang pen, an kanan 2005 pa in nga taragan ni lokal nga pamunuan han syudad han Borongan. Di bale, 2,000 pesos, kasamang pen. Tag 250 maing kada bulan iton ira payout. Sabot sidngon 2,000 man, kanan walo ka bulan. Oo. Kanan han last year pa in nga mga taragan ni LGU Borongan. Nakuan na pa da man intawon hira kay nalangkag na ini hira, nahiuna na an mga pinalangga nga senior, hasta nga nagdidirekta ayuda payout na, adi na hira. Di gad 250, Ate Sok, ka monthly? Limtan. Balaga ta nga 2,000 pesos adton ira kakarawaton kanan han last year pa in nga taragan ni Mano Gobyerno. Tanan na kasamang pen nga rehistrado nga Boronganon. Diri sugad naglabay nga payout, an aton na-witnessan nga 500 la adto hiya. Kasi dida an pinakabag-o nga requirement, an bag-o nga gin-amend nga ordinansa nga nagtatalaan hini nga monthly monetary allowance sa PWDs, an ginsasabi didto basta rehistrado nga PWD nga Boronganon. Inclusive na hiya, tanan na kasamang pen. Asya in nga sobra na hira hin mil, 1,100. Waray la Ate Dayday didi hinunumdom, Miss Zenaida Magbago, kon pira pa an sobra han 1,100. Asya in, madagmit didi kasamang pen, iton gindudumara nga payout, adton mga chikiti nga mga benepisyaryo, inuupdan adton ira mga kag-anak. Baga nabati kita didi nga mag-judge, bihira. So, way ganon. Sige, tapos kasamang pen, humuraw-huraw ngani hin talali, madiretso kita City Hall, kay yana liwat magdudumara hin special session adton Sangguniang Panglungsod han syudad han Borongan. Ikalima na ini nira nga special session, nakatalaan pagtrataron adton request han Borongan City Schools Division, kasumpay na hita ira pagtagabalon ngadto naman hiton Evraa, ngadto ha Baybay City, dida hiton first week hiton Marso. Base han ira gin-present, kasamang Pen, nga budgetary requirement kunta an ira ginakikinahanglan, and it should, no, kon di kita nagsasayop han aton memory recall hin sobra 6 million pesos, and para naman adton ira concentration training 4M, kasamang Pen. So, asya in matimpaog kita didto City Hall, nga an pagtratar hiton aton konseho hini nga request hadton Borongan City Schools Division. Sureness, may makukuhaan nga pundo adton Special Education Fund. Kay, o, adton mga nagbayad hadton buhis, makakaamot na kita ngadto naman han babalunon adton aton theme han EVRAA 2026. Tapos, unina hit kulop, didi naman ha SP Session Hall, pagdudumaraon liwat adton committee hearing han Komitiba han Transportasyon. Iyan-reset an schedule, yana kunta nga aga alas 9, pero may-ada man special session. So, an mga gin-invite, ha, unina na alas 2 hit kulop, an tututukan hini, pagtatalakayon adton pinaka-latest nga nahitabo nga aksidente ha kakalsadahan, vehicular accident, didi naman ha barangay, ha Basay, Barangay Cadian, ha Basay, Samar, kun diin upat an naawat an kinabuhi, and then tulo hini in mga burunganan. Sa nagpatawag hini adton Komitiba han Transportasyon, kun diin chairperson ni SPM Ian Ervin Galo. Diri daw gud, sir, ni ate, diri ini pagbasol hinin uman o enforcement, kundi gin-exercise la adton Sangguniang Panglungsod adton ira oversight committee, oversight function, authority in aid of legislation. Kun ano man adton pagkikinahanglanon nga mga legislative action ha pagpulido pa hiton mga pagsurundan hiton, di ba, may mahininira hiton aton mga public utility vehicle, base adton surat nga iginpadangat ni SPM Galo ngada naman ha istasyon DYES address ngada kan SM Ate Ruth Rivera Abunda, adton ira ini the Certificate of Convenience o Certificate of Conveyance, ngan an iba pa nga mga pagsurundan nga igintalaan ni Mano Gobyerno nga dapat ano tumanon hiton nagadudumara hiton mga public utility vehicle. So, an mga gin-invite, na-receive ko, mga kapatid, unina hiton alas 2 hit kulop didi naman ha SP Session Hall. Uy, madagmit, kasamang Pen, adton nga payout, naghinay-hinay na hin pagluwag didi iton mga warm bodies sa Arayupan Multipurpose Gym nga naghinay-hinay na naman pagtulak iton masulog nga uran. So, madaling kakato naman kita, no, ngadto naman ha SP Session Hall. Damo nga salamat, kasamang Pen, para hadton. Uy, thank you ngay-an ngada naman kan Ma'am nga Dayday Magbago han pa-info, thanks much. Ngan sugad naman an aton mga BFF didi ha CTO and didi naman, ano, ha CSWDO. I-orderly adton ira payout didi, kasamang Pen. Waray it nga nabuburyo ba nga nag-iinhi it paghinulat. So far, kuan man gud man hira higla, kuan it damit ira hin hapon. Ate Sok, Ate Sok, Ate Sok, oo. Para hit namamati yana, ano, impormasyon na paano masisiring nga PWD ngan mapakain hira para hiton pagparehistro? Makadi la hira, no, CSWDO. May-ada la hira didi requirement, ira iton ig-iistorya didi, kasamang Pen. And then, bubuligan na it ira, irinirehistro na it ira online. Oo. Ina-assist rin nira iyo Ate Dayday Magbago ngan pira pa nga staff didi naman ha CSWDO. Rehistrado na hira online, kasamang Pen, kay nagkamay-ada hin changes. Bisan pa diri expired, ha, adton iyo PWD ID, gin-issue an LGU Borongan, kinahanglan it hira kumadi naman ha CSWDO, kay mismo hi national government, nagkamay-ada hin changes, ano, hadton renumbering han PWD. So, kon ira kinahanglan nga an kanan latest na nga pag-numero ni Mano Gobyerno adton ira i-present, kay bangin hin ira gagamiton for discount, ano man an mga kalungganayan didi hiton mga business establishment, bari di acknowledge adton daan na nga numbering. May la gutiay didto nga changes, kasamang Pen. So, diri daw hira magruhaduha kon in bangin ha sumiring makurit, diri kasi na-assist didi, ano, adton staff, CSWDO, ngan sugad man, syempre, adto nakatuka han PWD, ano yan, concern. So, may la pira nga requirements, kasamang Pen, unina mapakiana kita kan Ma'am Dayday. Basta diri siya damo-damoan nga requirements and aalalayan hira hit pagrehistro online para mahisulod na hira hiton database hiton national government hit pagtaga PWD. Damo kasi didi adton kan Ma'am Dayday gin, ano ini, may mga query ha iya, labi na adton mga representative la an makuha hadton ira kalungganayan kay may-ada kadugangan nga requirement, kasamang Pen. Kaya di man gud nagpuputudo. So, yan naton mga ma-sure makuha adton ira, ma-claim adton ira kalungganayan. Again, Pen, adton mga PWD han syudad han Borongan nga wara pa makarehistro, bisita la kam didi naman, ano, CSWDO. Kon diri kaya na adton hindadabihan naton nga BFF, pwede adton ira kasukan. Kasamang Pen, adton pumakadi na la, ano, ha CSWD para diri naman niya marigidigi. Kon diri talaga in kaya, kasamang Pen. So, sige ta la anay, ay, sinulog man dada man in pupudes. And damo na la nga thank you para sumat isyanan, Ate Sok, back to you. Alright, so damo nga salamat, Ate Sok Aberia. Direkta nagbabalita from Arayupan Center para ini hadton kanan 2025, ano, nga paayuda han city government han mga persons with disability. Oo, naipakiana ko kan Ate Sok kon ano iton mga kwalipikasyon, ano, para masabi nga PWD. Adton may mga sakit, ano nga mga sakit, ano, kay although masiring kita, diri na tal ipakiana pa, pagkulaw nim ngad hiton usa nga tawo, may-ada mit mga visible, ano, nga talaga makikita ta na, makikilala nga PWD hiya. Pero may-ada kasi iton iba, may-ada la nira sakit. May-ada ko mga kilala, ano, nga may-ada nira sakit, mga nahiupod hira dida, nakonsiderar, ano, nga persons with a disability. So, aton i-check iton, ano, kon kasi may-ada didi nagapakiana, ano, ay, PWD ngay-an hiya. Sugad ba hit, ano, it iya sakit sugad hit, ano ba, it masiring iton may-ada CKD ba? Pwede na matawag nga PWD? Iton may-ada lupus nga sakit, pwede ba yan? Iton, ano ini, iton may high blood nga gihitaasi. So, gabahit, ano? Gimportantihi it, ano, nga aton i-check kay ginsasara kasi iton hiton DSWD. May-ada kasi adi ha akon nag-message. Oo, nasiring, "Uy, kapitbahay ko mait. Kay ano nga hiya yadto na nahiupod han PWD, komo PWD?" Sige, sige, i-check naton iton. Amo kunta ta nakon ginfa-follow up, ano, kan Ate Sok. Good morning, Jen Golmatico, Ate Judith Apilado, nasiring hiya. An ngaran han iya bata nga maiha na hi Niño Apilado. Gin-check ko didi, Ate Judith, kon may-ada Niño Apilado nga ready for pick up na, waray pa da madidi an ngaran. Alright, so antes kita magpadayon ha aton nga mga balita, impormasyon, adi la, inililihog ni Kap Sheng Balenya Encinas. Maupay nga aga, Kap Sheng, dida naman ha Barangay Bugas, dinhi ha aton siyudad han Borongan. Intawon adi nga missing person, ano, nga taga Barangay Bugas. Giihain na in. Actually, February 12 pa ngada yana, amo ini iton masubo nga balita. Waray pa info, waray pa update, ano, di, missing la gihapon. I-flash naton, Engineer RV, no, ini nga aton igkasiburonganon nga hi Kerwin Diesta Operario, 35 years old, taga Barangay Bugas sa Borongan City, Eastern Samar. Missing. Nahipanawagan ta na da main han una pa, ay da man, ano, hi Kerwin Diesta Operario, linakat ini subay hadton post han Borongan City Police Station, ano, an Facebook page, mga pasado ala 1 han kaagahon han Pebrero 12. An iya rumbo, ano, an iya biyahe, tipakanhi ma ha Borongan, pero an iya naman sarakyan, identified, ano, nakilala, nakudto na hin usa nga barangay ha Sulat. Hasta nga da yana nagpapabilin ini hiya nga missing. Salit amo ini adto na panginyupo, ano, ni Kap Sheng Balenya Encinas, kay taga dida man ini ha ira barangay, ha Barangay Bugas, nakikisuyo, ano, para naman bangin man la may-ada niyo mahibabaroan, ano, mahitungod hini nga missing person, hi Kerwin Diesta Operario, buligi kami nga mahibaroan hain hiya. May-ada reward para han makakahatag hin tama nga impormasyon. Adton pabuya, para hadton makakahatag hin impormasyon, ano, hini naman kan Kerwin kun hain na hiya, 50,000 pesos. Sumala ini han pahibaro ni Kap Sheng Balenya Encinas han Barangay Bugas. So, nawawara ini hiya tikang pa han February 12, 2026. Pwede kamo magpahibaro ngada kan Nald Operario Facebook, i-message niyo, no? Pwede man liwat kan Kap Sheng Balenya Encinas, i-mensahe liwat niyo pinaagi hiton Messenger. Ngan adi adton contact number, pwede kamo tumawag, an pwede kamo mag-text ha numero 0905 399 5762. Pwede man liwat, adi pa hin usa pa nga numero, no? 0956 976 5843. Alayon la, ano, iton mga pamilya hini intawon, sobra na, ano, iton kabaraka. Alayon na la paki-contact kon may-ada kamo nahibabaroan, kadugangan nga impormasyon, kon iyo kinita or nauusahan niyo, paki-contact hadto, ano, nga mga numero. Damo nga salamat, Kap Sheng. Hini naman nga pa-update nga napanawagan, alayon paki-share, ano? Share, share, para damo ito na mahibaro hini nga aton kababayan. Ini nga balita, impormasyon, nagdara ha aton ha oras, may-ada pa kita 7 minutos pa ugsa mag-alas 10. Unina an iba pa, no, nga aton nai-send kan Engineer RV nga mga balita. Aton anay pamatian adton mga notisya naman na hikay han aton work immersion student, mga intern han Eastern Samar State University, Borongan. Good morning, Jen Golmatico, Ate Marilyn Reyes. Nasiring hi Ate Flor de Lisa Obias Guardo Galia, didto ha Imus, Cavite, makulimlim. Makulimlim daman didto ha ira. Didi naman ha amon yana in natarutaristi kami. Maupay kay danay la ini sumulog or unina naman humuraw naman para diri nakakadiro-diretso, ano, iton pag-uran. Kabarangay, adi na. Ato na pamatian adto an notisya na hikay nira Alexis Balutabot ngan Ivan Lavado. Ha oras nga 6 minutos pa ugsa mag-alas 10. Unahon naton adton notisya lokal. Sobra 700 nga Walang Gutom Program kon WGP beneficiaries han Borongan City pinartisipar ha ikinabulan nga Nutrition Education Productivity Enhancement Session. Sige daw, Ivan, ilatag ini nga notisya. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Syahan nga batch han 743 nga ihap han mga molupyo han syudad han Borongan nga pinakabag-o nga nahiupod han Walang Gutom Program o WGP, nagpartisipar ha ikinabulan nga Nutrition Education Session ug Productivity Enhancement Session nga ginbuhat han alas 9 han aga, Lunes, Pebrero 23, 2026, sa Arayupan Multipurpose Gym ha Barangay Campisao. Ini nga sessions in pinangunahan ni Mrs. Dina C. Disulok, team leader ha pagpapatuman hit WGP ha Eastern Samar, kaupod hira Joyce Angie Patrimonio ug Artagnan A. Dabucol Jr. nga Community Engagement Coordinator hit Innovation Food Stamps, kabulig adto Barangay Nutrition Scholars o BNS, ug an mga kawani han Public Employment Services Office or PESO ha Borongan City. Han nasabi nga titirok, igindul-ong han WGP team an Electronic Benefit Transfer Card o EBT card ngadto han mga nasabi nga WGP beneficiaries, kadungan han pagpapahinumdom nga mandatory adton ira pag-atender hini nga session, agod padayon nga makatagamtam han food credits nga ginahatag han gobyerno nasyonal nga nakantidad hin 3,000 pesos kada bulan. Upod liwat han gintagan hin duon han Community Engagement Coordinators nga kinahanglan upayon hini nga mga benepisyaryo aton tagsa-tagsa nga garden nga igmo-monitor han WGP team. Nag-akomplisar liwat han nasabi nga mga benepisyaryo han National Skills Registration Program form, agod hira makapartisipar hit skills o job fairs nga igpapasilitar hit TESDA o DOLE ug PESO, agod makatikaupay hit iton ira oportunidad ha pagkinabuhi. Samtang an nasabi nga WGP beneficiaries in upod han nakabenepisyo han syahan nga food redemption activity ha syudad han yana nga tuig 2026 han bulan han Enero. Kantidad 3,000 pesos nga food credits adton ira natagamtam nga Go Grow Glow Foods nga mga pagkaon nga riko hit carbohydrates, protina, ug mga pagkaon nga nagpapakusog hit immune system. Iginpahayag ni Mrs. Disulok nga ha syudad han Borongan in naabot hin 1,273 an ihap nga mga benepisyaryo han WGP, samtang aada naman hin 13,569 adton kabug-osan nga ihap han nakabenepisyo han probinsya han Sinirangan Samar. Base han WGP team leader ha probinsya, an WGP in programa han gobyerno nga pinaagi hit DSWD nga tuyo mabaton an iton involuntary hunger ngan magpakusog iton seguridad hit pagkaon hit mga pamilya nga mas nakikinahanglan. Base ha balita nga sinurat ni Ma'am Suk Aberia, para Sumat Asihanon, Ivan Lavado nagbabalita. Alright, so may-ada pa kita 2 minutos pa ugsa mag-alas 10. Sagka naman kita ha mga balita ha kaulohan. PNP nagpasarang hin sobra 13,000 nga pulis para ini ha EDSA anniversary. Salit igindeklarar in full alert. An detalye aton pamatian hi Alexis Balutabot. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. An Philippine National Police magpapasarang hin sobra 13,000 nga mga pulis para magsiguro han ika-40 nga anibersaryo han EDSA People Power Revolution yana nga Miyerkules. Ini nga pagmobilisar tikang han orihinal nga plano nga pag-deploy hin 14,000 para han mga mao nga panhitabo. Hi NCRPO spokesperson PMEG Hazel Asilo nag-report nga naghabubo an kadamo han igpapasarang nga pulis. Kahuman hin mga pagbag-o, gutiay nga igin-iban han numero nga mga pulis nga igintuka ha Southern Police District. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Samtang PNP Chief Nartates Jr., pinaimbestigaran an 10 nga anay pulis nga ginaalegar nagporma hin sindikato. An detalye aton ibalik hi Ivan Lavado. Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Iginsugo ni PNP Chief PGEN Jose Melencio Nartatez Jr. ngadto ha Directorate for Intelligence and Criminal Investigation and Detection Group o CIDG nga magpahigayon hin imbestigasyon mahiunong han ginaalegar nga grupo hin sindikato nga dati miyembro han PNP. Naghatag hin direktiba hi Nartatez mahuman iginsumat ni Interior Local Government Secretary John Vic Remulla nga may-ada napulo nga mga anay opisyal han kapulisan nga may ranggo nga mayor ngan kapitan an gintutuohan nga may kalabutan han sindikato. Sumala han PFP Public Information Office Chief o PBGEN Randolph Tuaño, an nakikilala ni Remulla imposible nga may-ada kalabutan han mga nakalabay nga kaso sugad han pagkidnap. Labot la han nasabi nga unit, gintugnan daman ni Nartatez an Integrity Monitoring Group nga mag-imbestigar han posible nga koneksyon han mga sindikato ngadto hin aktibo nga miyembro hit PNP. Inamin ni PNP Chief nga bisan waray na an mga nasabi nga serbisyo, delikado la gihap an mga sindikato dara han ira technical knowledge nga nakuha tikang ha pulisya. An DILG Secretary in una na nga nagsiring nga an sugad nga mga anay pulis in gintanggal ha ira serbisyo tungod han kaso nira nga ginaatubang, lakip an rape ngan extortion. Para ha Sumat Estehanon, Ivan Lavado nagbabalita. Gawas naman kita ha langyaw naman nga mga notisya. Estados Unidos nagpahimangno ha mga Amerikano ha Mexico tungod ini han kasamok han nasabi nga nasyon. An detalye aton ibalik hi Alexis Balutabot. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. An gobyerno han Estados Unidos nga nag-awhag ha mga Amerikano nga aadto ha pipira nga estado han Mexico, upod na an mga sikat nga bakasyonan ha Jalisco, Baja California, ngan Quintana Roo, nga magpapabilin hala ha ira himumutangan. Ini nga pahimangno in ginpagawas tungod han magbutho nga kasamukan han bug-os nga nasod, kasunod na han pagkamatay han lider han drug cartel nga hi Nemesio El Mencho Oseguera Cervantes. An sitwasyon in nagresulta ha pagbutho hin sunod-sunod nga karahasan ha lain-lain nga bahin han Mexico. Labi na ha mga lugar nga sikat nga ha mga turista. An paghimangno han US government in nanunuyo nga sisiguraduhon an kataluwasan han ira mga tawo kontra han posible nga pagkidnap, pangidnap, ngan iba pa nga peligro. Para ha Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Samtang most wanted drug leader ha Mexico patay. Mahuman an usa nga military operation, Ivan Lavado ibalita. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Patay hi Nemesio El Mencho Oseguera Cervantes, an pinakamakusog nga lider han Jalisco New Generation Cartel ngan han World's Most Wanted Traffickers dida hin usa nga military operation ha Mexico han Domingo. Hi Oseguera in dati nga pulis, in ginpangunahan an Jalisco New Generation Cartel o CJNG, nga magin numero uno nga most wanted nga operasyon ha organisasyon, pasensya, ha Mexico. Nahitabo an operasyon ha bungto han Tapalpa ha katundan nga dapit han Jalisco ha Mexico. Kon diin nagsamok an kakalsadahan mahuman magpauran hin bala ngan magpabuto an mga kriminal nga grupo nga naghibang hin mga sarakyan ngan establisimento, samtang naato hira han mga awtoridad. Nasamad hi Oseguera ngan duha pa nga miyembro, pero namatay samtang igindudul-ong hira ngadto han ospital gamit an aircraft. Tulo naman an samaran han mga opisyal nga diretso naman natagan hin atensyon medikal. Gindayaw naman han presidente han Mexico nga hi Presidente Claudia Sheinbaum an malampuson nga operasyon. Sumala kan Sheinbaum, "We work every day for the peace, security, justice, and well-being of Mexico." Para Sumat Estehanon, Ivan Lavado nagbabalita. 5 minutos na, kabarangay, an nagkalabay ha alas 10. Ngadi naman kita ha sports balita. Uy, nakatalaan na mag-host, ano, iton Pilipinas ha Sepak Takraw Championship 2026. Ala daw adton detalye, Alexis. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. An Pilipinas in magho-host han ASTAF U19 Asian Sepak Takraw Championship 2026, tikang han Nobyembre 18 ngada han 24 ha Rizal Memorial Coliseum. An ASTAF ngan PSTAI magdudumara hin press conference ha Pebrero 25 ha RMC. Hira PS Chairperson John Patrick Gregorio, ASTAF Technical Delegate Muhammad Farid Abdul Halim, ngan PSTAI President Karen Claire Tanchanco Caballero in maghahatag hin detalye. An usa nga kasemana nga kompetisyon in magpapauyas hin men's ngan women's event, Rego Quad, Mixed Quadrant, ginpapamulat nga 10 ngada ka 12 nga nasod an makikipagkompetisya. Para Sumat Estehanon, Alexis Balutabot nagbabalita. Naman kita ha showbiz balita ni Ivan Lavado. Uy, kinukurian ngay-an, Ivan, hi Regine Velasquez sa magkanta, ano, ha stage kon dara hiton anxiety. Anxiety. Uy, hala daw, sige daw, ano, kay aminado daw gud ini hi Regine Velasquez nga kinukurian hiya magkanta on stage, ano, samtang ada ha stage, dara hiton anxiety. Sige daw, i-detalye ini nga imo balita. Pilipinas, Radyo Pilipinas, Report. Damo an nahulop kan Asia's Songbird Regine Velasquez, kahuman magpadayag hiya han gin-aabat nga anxiety nga nagkakanta hiya ha stage. Ha usa niya nga post ha X, han ika-19 han Pebrero, igin-istorya han asawa ni Ogie Alcasid nga nakakaabat hiya hin kulba han adlaw han concert han American singer-songwriter nga hi Josh Groban han ika-18 han Pebrero. "It was wonderful and an honor to sing with Josh Groban last night, but I was nervous," siring ni Regine. "I was so anxious the whole day, I forgot to eat." Diri naman daw ini bag-o para kan Asia's Songbird, kay makausa, nakaabat naman hiya hin kakuri hin pag-focus han nagpe-perform na hiya ha ASAP. Ginhunahuna na la ni Regine nga kuno parte daw ini hit katitigurang. Pero bisan pa man, heartbreaking la daw gihap an eksperyensya, siring niya. Siring niya ha post, "Lately, every single performance for me is such a struggle, even doing ASAP. And it used to excite me, a source of joy, but now it gives me so much anxiety. I still love singing. I do, but performing on stage, maybe it's part of getting old. I don't know. But it's kind of heartbreaking." Dayon naman hiya nga sinuportahan han iya mga fans nga igkasi-singer, sugad kanda Julie Anne San Jose, Darren Espanto, ngan Zsa Zsa Padilla. Para Showbiz Balita, Ivan Lavado, na kayo kachika. Yes, oo. So, kinahanglan, ano, may-ada naton empathy. So, diri ngay-an naton aram, maartista man, ano, maordinaryo nga tawo nga may-ada ngay-an niya ginaagian. Tanan gud po talaga ita, kinukulba, so, waray pili, ano, basta ada ngay-an na naatakar. So, anxiety is no joke. No joke po talaga. So, diri talaga dapat, ano, nga pagtataw-an ta or pangungutya, ano, may-ada ngay-an niya ginaagian. So, it sugad hira, ano, diri ngay-an da man, ano, immune ba? Oo. Kay bisan pa sugad hiya ka iha na po kan Regine nga naabat na man ngay-an. Opo, naabat pa po. Kasiring naton nga okay la it hira mag-perform ha stage. Opo, kay sanay na. Kay maiha naman. Opo. Oo, di ba? Parang sugad naman it akon, ma'am. Parang da mahaim. Oh, may-ada. O, di ba? Oh, it nga Pag ada, ada na kit kuan na salang parang kinukulba. Ano iton kulba nga diri ni maiiwasan? Pero pag ada, diri pa ko nakasalang. Diri pa ngani. Siyempre, komportable ka pa man. Pero yana, kuan na, smooth na, ano? Smooth na ba? Okay na? Opo, ma'am. Sige. Tikakadto na it, ano, Alexis. Oo. Alexis ngan Ivan, ano, or unina, buwas in magigin smooth na, ano, iton iyo delivery. Oo. Sige po. Alright, so amo adto an aton mga intern from Eastern Samar State University, Borongan Campus. Opo, Borongan Campus. Ayan. Thank you han iyo partisipasyon yana nga aga. Thank you po. Ako po hi Ivan Lavado. Ako po hi Alexis Balotabot. Alright. Para han aton Sumat Estehanon. Estehanon. Na, mga salamat, kabarangay, han iyo pakiisa ha aton yana nga adlaw han Martes, Pebrero 24. An ngaran ni Ate Ruth Rivera Abunda, Chief Tig Joey, didi naman ha transmitter. Ngan syempre, mga kabakyang naton didi ha Master Control, Engineers RV ngan Mark. Ate Pen Pumida ini, kaupod naton hi Ivan ngan Alexis, buwas nga ahaw nangingimbitar para ha aton Wednesday edition ha Taramdan Sumat Estehanon. Maupay nga aga, God bless po ha aton ngatanan. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas.